Okay. Os fydden nhw'n torri'r gwasanaeth sydd ar gael ar hyn o bryd yn Coed y Brenin, mi fydd yn cael effaith sylweddol iawn ar yr economi yma yn Dref Dolgellau, yn yr ardal cyfagos, yn ardal y ganllwyd yn arbennig ac mor belled i ffwrdd a Trawsfynydd. Y problem sydd gennym ni yw bod Cyfoeth Naturiol Cymru yn gyflogwr mawr yn yr ardal yma. Maen nhw'n cyflogi 20 o bobl yn y ganolfan yn Coed y Brenin yn unig, rheini'n bobl lleol. Rhan fwyaf yn nhw'n byw o fewn y ward neu'r ward agosa, a ni fel y pobl lleol a pobl busnes yn ymwybodol iawn bod y busnesu tai gwyliau, carafannau, gwelyau brecfast, y llefydd sydd yn darparu bwyd yn yr ardal yma, bod nhw gyd yn ddibynnol ar bod bobl yn dod i Coed y Brenin, mwynhau'r arlwy sy'n ar gyfer y beicio, ar gyfer adnoddau, ar gyfer plant, ar gyfer y canolfan ymwelwyr a popeth arall. Rheina yw'r ffigurau ni wedi cael gan Cyfoeth Naturiol Cymru wrth drafod efo nhw beth maen nhw'n ei wneud o ran adolygu yr adnoddau sydd ar gael yn Coed y Brenin. Maen nhw'n dweud bod y ffigurau yna wedi mynd lawr o 150,000 y flwyddyn yn y gorffennol. Maen nhw'n pryderu bod y ffigurau yn mynd lawr. Beth sy'n yn atyniadol, mae pob math o arlwy atyniadol iawn i gael yn Coed y Brenin. Mae yna beth ar gyfer beicwyr profiadol, mae yna tracs breiciau ar gyfer rhai profiadol, mae yna tracs breiciau ar gyfer rhai sy'n dysgu beicio, mae yna gwasanaethau dreigiau yn bodoli yna ar gyfer y beicwyr ifanc iawn sydd yn cychwyn ar ei gyrfa beicio. Mae yna adnoddau arbennig, parc chwarae arbennig i gael ar gyfer plant yna. Mae teuluoedd o llefydd fel Porthmadog ac yn tipyn bellach yn dod ar gyfer cwrdd i gilydd, mwynhau'r adnoddau yn fanna a cael bwyd na a mwynhau yr adnoddau sydd i gael yna. Gallwch chi fynd am dro yna a just mwynhau mynd am dro yn yr awyr agored, a wrth gwrs ni'n gwybod bod hynny yn ychwanegu at y sefyllfa ni, at yn i gwella'n iechyd cyffredinol ni ac i wella'n iechyd meddwl ni'n arbennig. Mae hynny heb sôn am y ganolfan ymwelwyr sydd yn darparu'r holl wybodaeth ynglŷn â beth sy'n gael yn yr ardal yma, a hefyd mae yna caffi yna sydd wedi bod yn gaffi llwyddiannus iawn ac sydd yn darparu pob math o fwyd ar gyfer rheini sydd eisiau brecwast mawr, ar gyfer mynd i feicio, a rheini sydd eisiau rhywbeth bach pan maen nhw'n cwrdd â ffrindiau yna. Mae'r arlwy wedi bod yn y gorffennol yn amrywiol iawn. Mae'r swyddi fan hyn, mae'r cyfartaledd cyflogau yn yr ardal yma yn isel iawn. Mae hynny yn ffaith. Mae'r cyflogau yn Meirionnydd yn arbennig yn isel iawn. Mae yna llawer iawn o bobl yn gweithio yn yr ardal yma'n hunan gyflogedig, a maen nhw'n gofod gweithio'n galed iawn ar gyfer cael cyflogau mae rhywun yn gallu byw arno fe. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn gyflogwr mawr yn yr ardal yma. Mae ganolfan ymwelwyr yn unig yn Coed y Brenin yn cyflogi 20 o bobl. Mae rheini, rhan fwyaf yn nhw'n bobl lleol iawn, yn byw'n agos iawn i ardal ganllwyd, a maen nhw'n bobl sydd wedi gwneud bywoliaeth yn lleol. Mae Cyfoeth yn addo fyddan nhw'n rhoi swyddi i'r rheini sydd ar gontractio parhaol gyda nhw, ond i ni'n gwybod lle fydd y swyddi ni, fyddan nhw'n swyddi ar-lein, fyddan nhw'n sicr ddim yr un fath o swyddi a sydd gyda nhw rwan yn Coed y Brenin, sydd yn amrywiol iawn, o gofalu ar ôl y traciau beics, i ofalu ar ôl y caffi, i ofalu ar ôl y gwasanaethau sydd ei gael yn y coed. Bobl lleol sydd yn poeni am dyfodol y lle. Bobl lleol sy'n ystyried ydyn nhw eisiau mynd yn bartner, falle'n bartner preifat, cymryd rhan o'r adnoddau ymlaen rhai o'r adnoddau sy'n gael yn Coed y Brenin. Ydyn nhw'n bartneriaid sydd ddim yn gwneud profit falle, bod nhw eisiau rhan o'r gwaith yn Coed y Brenin. A dyna rhan o'r pwrpas y cyfarfod heno yw rhoi cymorth
i Cyfoeth Naturiol Cymru i weld pwy partneriaethau sydd allan yna yn lleol ar gyfer y sector breifat neu ar gyfer y sector sydd ddim yn neud elw i weld os fedra bobl dod ymlaen i gymryd y partneriaethau sydd yn cael eu cynnig yn yr adolygiad mae rwan gen Cyfoeth Naturiol Cymru. Dwi'n yn teimlo bod yr economi lleol yn yr ardal Dolgellau, ardal Ganllwyd, ardal Trosfynydd hyd yn oed yn mynd i ddiodde'n ofnadwy. Os oes yna adolygiad sydd yn cael gwared o adnoddau a cyfleusterau a swyddi lleol, mi fydd yr economi twristiaeth cynaladwy yn dioddau yn ofnadwy yn yr ardal yma. Mae pob un busnes yn yr ardal yma yn manteisio'r ffaith bod yna adnoddau i gael yn Coed y Brenin. Busnesau gwely a brecwast, busnesau carafanio, busnesau sy'n darparu bwyd. Ddoe oedd dynes busnes yn y dre yn deitha fi bod y beicwyr yn dod i'w lle byta hi cael brecwast a picnics a bethau felly. Fysa yr ardal yma yn dioddau'n ofnadwy heb yr holl bobl, 100,000 sydd yn dod ar hyn o bryd i Coed y Brenin. Be sy'n ni'n licio yw bod y ffigur na 100,000 y flwyddyn yn mynd fyny o leia 150,000 y flwyddyn fel mae wedi bod yn y gorffennol agos.